Timoroan sei sai bainaka tanba Xina domina ona atividade negósiu iha rai-laran. Na'in ba kioske asal ema dua, Marina Ilileki deklara, sidadaun Timor sei bainaka iha nia rain rasik, liuliu iha área negósiu. Tanba daudaun ne'e sidadaun xinés maioria halo atividade negósiu, kompara ho timoroan. Negosiante ne'e husu ba governu atu kontrola no regula ema estranjeiru ne'ebé halo negósiu iha kapitál Dili, maske Timor-Leste aplika merkadu livre. Xina mak nakonu iha Timor, ne'e timoroan rasik sei buka moris hanesan negósiu ki'ik, sei la ba oin tanba Xina domina, i Xina nia loja fa'an saida de'it mak iha laran sempre kompletu. Entaun, halo komparasaun ho Timor, Timor sei labele ho Xina. I depois, se ita-nia governu mak nafatin hatama ema xineza mai iha ita-nia rai, quer dizer que ita timoroan ema sei sama ba rai, i Xina mak sei domina tiha ita-nia rai ida-ne'e. Ita rai-na'in sai tiha fali hanesan ema ne'ebé mak mai tutan fila fali. Governu tenke investe, empresta, fó emprestasaun ba iha timoroan sira ne'ebé maka halo negósiu hanesan ami sira-ne'e. Ne'e para ami bele ho sira hanesan ka? Loos ka lae? Se governu la investe mai timoroan, halo nu'usá mak timoroan atu bele sai ho sira? Se governu la investe ba timoroan, halo nu'usá mak ita atu duni sai Xina? Emprezáriu timoroan Agostinho Gomes deklara ekonomia Timor-Leste iha ona ameasadu, tanba governu la iha regra rigorozu ba ema estranjeiru, liuliu ba xinés, atu halo negósiu iha rai-laran. Lori sasán mai mak baratu, falsu, mas prontu, tenke populasaun ba hotu iha ne'ebá, i prontu, akaba por sira domina buat ne'e, agora ema dehan invazaun ekonómika agora ne'ebá iha Timor ne'e. La'ós de'it kios sira, komesa sira rauta, komesa kios sira sentavus ne'e, bá to'o projetu milhões ne'e sira rauta hotu. Se não é rauta be, hosi be sentavus ne'e bá to'o milhões, sira não valor, sira não atu sirkula ne'e la iha. Ne'ebé ne'e perigu, tenke haree ona, governu mai ne'e tenke haree ona. Observasaun GMN iha kapitál Dili, sidadaun Xina maioria halo atividade negósiu iha área Rotunda Comoro, Hudi Laran, Bairru Pité, Becora, Fatuhada, Delta Elemloi, Tasitolu no seluk tan. La'ós de'it iha kapitál Dili, maibé xinés sira halo negósiu to'o ona iha munisípiu iha territóriu Timor-Leste. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, GMN.